Það virkilega gaman að vera hérna hjá ykkur í dag á þessari fyrirlestra veislu heilsu og náttúru og sem ég reyndar tel vera eitt en við órjúfanlegur þáttur í partur af náttúrunni. En mér langar að byrja að velta því hér upp og spyrja ykkur lifum við á fordæmalausum tímum? Hvað finnst ykkur? Í mínum huga að ég held raunverulega ekki varðandi COVID sérstaklega og það að tvennum ástæðum. Það annars vegar það, eða í fyrsta lagi, að það eru náttúrulega farsóttir og hættur hafa fyllt mannkyninu frá upphafi. Það voru mislingar og mænusótt og kíghósti og svartir dauði og pláurnar og alls konar. En við bara gleymdum þessu svolítið eftir bólusetningarnar og eftir uppgötum sýklalyfja. Og í öðru lagi held ég að eina fastan í lífinu að það sé að það eru alltaf breytingar. Það eru alltaf breytingar og áskorunir og það getur verið erfiðar og stundum hrikalega erfiðar. En til að þola þær þá skiptir segla svo miklu máli. Bæði fyrir einstaklinga og fyrir þjóðfélagið. En hvað segla? Það tala resilience á ensku, þolgæði á íslensku eins og Páll Matthíansson sagði forstjóri Ríkisspítala og almannavarnafundi mjög fallega í vor að vera þol góður. Og mér það mjög góð samlíking að það eins og tréð sem bognar en brotnar ekki. En hver skilgreiningin á seglu? Hún hæfni einstaklings eða þjóðfélags til þess að standast og helst að styrkjast við breytingar, áskorunir og hættur. En til að hægt sér að tala seglu og hvað við getum gert til að efla hana, þá verðum við að tala streitu. En það þannig að við notum streitukerfið okkar til þess að takast á við breytingar. Og í dag ætla ég ræða almenn svolítum streituna og hugarfar okkar til hennar. Þannig að skiptir svo miklu máli hvernig við hugsum streituna og bregðumst við streitunni, hvaða áhrif hún hefur á okkur þá bæði andlega og líkamlega og þar að leiðandi á heilsufarið okkar. Og varðandi sem sagt, úræði að þarna, það verið að ræða svo mörg þeirra hér á þessari heilsuháttíð en ég líka með fyrirlestur sem ég kalla háin til heilla sem það sem ég tek saman fullt af seglu og streitur áðum og mér finnst það bara til einföldunar, til að muna og skemmtilega að láta allt byrja á sama staf sem há sem var fyrir vanu og ég ætla bara að byrja þá á því að benda á að hugarfarið okkar það byrjar á há. En þetta örlítið bakgrunn það sem ég hef verið að gera og ég hef unnið víða erlendis og hérlendis á sjúkrósum og utan sjúkrós á vettvangi og ég hef, eins og Guðbjörg sagði, ég hef alltaf unnið að heilsueflingu og forvörnum frá því að læknanemi. Það nefnilega þannig, mér leið oft þannig á mínum slys- og bráðadeildum að ég stæði undir fossinu með sikti að taka móti en mér langar svo að koma með ráðin fyrir ofan fossin. Áður en að fólk fyrir fram af. Og varðandi streituna, þá skiptir það svo miklu máli að ná stjórn á aðstæðum. Að stjórna streitunni, en ekki leifa henni að stjórna okkur. Þannig að sumir segja að slys- og bráðalæknar séu streitufíklar. Og ég get alveg komið út úr skápnum með það. Og það bara þannig að streitan hefur reynst mér ágætlega og hjálpa mér að takast á við það sem hefur langa til að gera og takast á við þar áskorunir sem lífið hefur mætt mér með. Og en hins vegar á streitan bara ekki alltaf að vera í gangi. Og það svolítið lykillinn. Þá langar mig að byrja að spyrja hér inni hverjir hafa fundið fyrir streitu. Já, nákvæmlega, það allar hendur lofti. Og þá langar mig að spyrja hvort haldur sér góð, hægri hendin eða slæm, vinstri hendin. Nákvæmlega. Margir með báðar, hendur á lofti, en ekki allir. Og þessna finnst mér svo gaman að tala streituna. Vegna þess að sem læknir, þá ég mjög hugsi yfir þessari neikvæðu umfjöllun sem streitan hefur fengið og hvað verið að gera fólk jafnvel hrætt við streituna. En það sem líkaminn meiri háttar og hann væri ekki að setja inn eitthvað svona kerfi sem væri slæmt fyrir okkur. Og líkaminn með öllum sínum
kerfum og mótvægiskerfum og fínstillingakerfum og þetta snýst að hafa allt í jafnvægi og það heitir á fínu máli og það byrjar á H, homeostasis. Kínverska táknið, það endurspeglar þetta svo vel og fallega að efri táknið hætta og neðri táknið tækifæri. Og þá langar mig að spyrja ykkur, hvað streita? Hvað streita í ykkar huga? En það alveg grundvallar atriði að streita almenn aðferð líkamans til að bregðast við breytingum og hættum og áskorunum og ógnum. Og þetta almenn viðbrögð og það algjört grundvallar atriði að þetta algjörlega óháð því hver ógnin Og þetta hvort heldur sem við sitjum fyrir fram að tölvuna og erum alls konar hugsanir og eitthvað sem við þurfum að standa skil á eða erum að flýja undan tígristýrinu. Þetta sömu líkamlegu viðbrögðin. Þá ætlum ég að fara eins og þau. Þetta svona óttaflóttakerfið fight and flight eins og streitan hefur skilgreint á 20. öldinni. Og þetta náttúrulega lífsnauðsynlegt viðvörunar og viðbragðskerfi og við hefum ekki lifa fæðinguna af, hefðu ekki verið með þetta kerfi. Við hefum ekki nefnt að vakna í morgun og koma hingað og hvað þá við hérna standa upp og vera að tala við ykkur. Þetta sem sagt, en þetta almennt, almennt kerfi og það hefur hort á það sem sagt, fight and flight, ótta flotta, að annarkvort að berjast eða flýja eins og við þurfum að gera. Og það sem gerist í líkamanum, það verður algjör orku sprengja, sykurinn hellist út í blóði og sykurinn hækkar í blóði. Síðan fyrir hjartað að slá hraðar til að pumpa allir blóðinu sem það þarf að pumpa og blóðþrýstingur eykst að auka damp í kerfinu til að koma þessu á staðinn þar sem það þarf að gera. Öndunin eykst, en þess að við þurfum að fá meiri súrefni í blóði fyrir all líffærin sem að fara að nota súrefni og það þurfum meiri brennslu. Og síðan það vöðvarnir, þeir spennast, þeir alveg bara fyllast af blóði, spenntir og fyllast af blóði til þess að geta stokki frá eða barist eða veitt í matinn eða gert það sem þurfum að gera. En einhvers staðar verður allt þetta blóð að koma, þannig að meltingafærin fór skilaboð bara að slökkva. Og þannig að alveg 30-40% af blóðinu getur bara farið frá meltingafærunum í vöðvun og hjarta og heila og þetta og lungun og allt sem við þurfum að fara að gera. Og á meðan bara þá þarf meltingafærin okkar að róa sig. Og þá hættum við að vera með þessa virkusfalla samdrætti sem við vitum ekki einu svona af, þurfum að koma matinn áleiðis, meltingasafarnir mikka og svo framvegis. Og síðan það þannig að blaðran og ristillinn gerir sig klár til að tæma sig. Og hversu geggjað það að á meðan við vorum meiri manndýr og ef við vorum stressuð eða í streita ástandi vorum lendi í hættu og kannski slasast og brotna að blaðran og ristillinn var ekki full af innihaldsefni vegna þess að þá meiri hættu rofi og ef innihaldið úr blöðru eða við fáum þagað hægðir inn í líkamann að þá þegar við mandir þá var dauðin vís fyrir nútíma læknisþjónustu og meiri sér í dag það áskorun ef við lendum með fólk sem færir ofa blöðru eða ristlinn á gjörgjörslu. Þannig að næst þegar verið pildistressuð og þurfa að hlaupa klosti, hugsi bara, vá, þetta æðislegt, líka minni geggjar, hann bara að gera mig kláran í þetta. Þetta allt út hugsað. Og svo svitnum við, og hversu sniðuft það að eða kannski eitthvað dýri eða einhverju fara að fanga okkur, að við verðum kannski bara lítið sleipari og losnum. Eða eins og sumar kenningar eru að við gefum frá okkur, sumir fá öðruvísi svitalykt og lýsa því í streita ástandi, að það eru svona skilaboð fyrir hina í flokknum, að það sé kannski hætta sem við hinn þurfum að bregðast við og vita af. Og svo rísa hárin og það ekki bara ágætt ef við erum svolítið að vera meiri ógnvekjandi að hárin rísa eða kannski svolítið ljótari og ólisturi eða eitthvað að fara að borða okkur. Ég veit það ekki, en það öruglega ástæða fyrir þessu öllu saman. Og svo það þannig að til að byrja með þá virkjast heilin og einbeitingin og verður svo ofsalega skýr og við getum tekið áskorunum og gert það sem þurfum að gera og hugsað hraðar og tekið ákvörðun upp á líf og dauða alveg án þess að við stundum búin að fatta við sem búin að hugsa það. Við erum bara búin að bregðast við. En þannig að heilin verður þessi ultrafókus. En það eru svo margir sem hafa lýst því þegar þeir lendi einhverju slysi sem kannski tók sekundu brot að þau segja bara að tíminn stóð í stað. Eða bara
heyrðist bara úr honum og á þessu eitthvað sem maður veit að var bara sekundu brota meðan bíllinn var kannski í veltunni eða eitthvað að þá hreinlega bara getur fólk líst hvað var að gerast og fannst það vera heil eilífð eða bara öll ævin rennur einhvern veginn í gegnum hugann það eru ótrúlega lýsingar sem maður hefur heyrt Og síðan með ónæmiskerfi til að byrja með þá örvast það og hvítu blóðkornin hellast út í blóðin og hvítu blóðkornin eru svona hermennir okkar og þeir takast á við bólgur og ef við lendum við áverka fara í viðgerðirnar og þau eru bara tilbúin ef við erum að fara að lenda í einhverju. Þannig að líkaminn bara tilbúin og þetta fight and flight, óttiflótti. Hverfinninni hafa heyrst fight and flight kerfið? Nákvæmlega allir. Þetta 20. öldin, en við leiðum á 21. öldinni og ástæðan fyrir því að mér finnst svo gaman að tala streituna það miklu meira en bara það. Það líka viðbrögð sem heitir Tend to be friend sem ég kem hérna að setna hverja að við heyrtum það í streitu. Nákvæmlega, bara ein hend á lofti, þessna finnst mér gaman og svo polyvagal theory líka fyrst byrja að byrtast það 1996 en það miklu meiri umræð en það og 2001. Öldunni það partur af streitun okkar hverjir hafa heyrt það nákvæmlega þetta 2001. Öldunni það örfáur hendur á lofti en þessum svo gaman að tala alla þessar nýju þekkingu sem að koma en í raunum verið núna þá þessi mynd mér fannst hún, mér tengdi það við fyrirlistum í gær sína svo mikið eldmóð Og þetta æðislegt kerfi sem var sett í okkur og líkaminn svo magnaður að til þess að takast á við það sem við þurfum að gera okkur til gags. Og þetta til að hjálpa okkur að lifa af og við eigum ekki óttast það. Þetta snýst allt jafnvægi eins og hefur margsinnis komið fram. Og það fyrst hreyfingin. Að við verðum, með öllu þessu spenntu vöðva, við verðum að útrás og hreyfa okkur fyrir þessu öllu og auk þess erum við hönnuð til að hreyfa okkur. Við erum beinlínis hönnuð, við erum ekki hönnuð í kyrsetu, við erum ekki hönnuð í stóla. Við erum hönnuð til að hreyfa okkur and if you don't use it, you lose it, eins og sagt svo vel á ensku. En varandi streituna, það oft sagt líka á ensku, respond with movement. Þau eru meiri í erronum, ég meiri í háunum. En hreyfing byrjar á há. Svo það hvíldin og það við verðum að hleypa meltingunni af. Við verðum að fá blóð í meltingavegin og sitta meltingar saman á stað og fá eðlilega hreyfingar, fá næringuna inn í líkamanum. Við verðum að fá þessa endurnæringu og við verðum að fá hvíldina og endurheimtina og það bæði í svefninum sem svo mikilvægur, sem verulega vaksandi vitneskjum síðustliðin ár og við verðum líka að fá hvíld í augnablikinu. Og þar var líka talað að staldra við og sjá hvar við erum og hugleyslan kemur þetta inn líka sem byrja líka á há. En á ensku segja stundum með þetta kerfi það rest and relax eða rest and digest eða rest and reproduce, feed and breed eða bara rest and sex og bara gera allt þetta skemmtilega. Ég kunni ekki við að sína þannig myndir hérna á sunnudagsmorgni en allavega hana Ef við viljum bara segja þetta á íslensku, þá það bara einfalt. Jói og Króli voru með þetta. Það bara að lifa og slaka og njóta. Það einfalt. Ég held nefnilega að streitan sé ekki vandamálið. Hins vegar það breytt þjóðfélag og við búum við allt aðrar aðstæður og ógnanir. Og í nútímanum, þetta nýjir og öðruvísi streituvaldar sem við erum að fást við og það svo mikið áreiti og það í ofanálag þegar að fólk fer að vera undir ómiklu álagi þá hættir það oft að hvíla svo hreyfa sig akkurat það þegar það mest á því halda og í þessu þjóðfélag okkur í dag við alltaf að keppast við tíman, markasetningin sem gerir okkur óanamið með það sem við höfum og umferðin og mengunin og hávaðið og áreitin og símatnir og tölvurnar og alls konar að þetta getur verið langur listi í nútíma þjóðfélagi sem að ræsa streitukerfið og eigin hugsanir okkar. Og það alveg heillanar fyrirlestur í dag. En það hefur verið mikið rætt ofur konuna. En ég held að í nútímanum séu bara stundum að gera ofur kröfur. Og ef ég tala
aðeins kynin, þá var rannsóknir sýnt að til dæmis varandi konurnar, það hefur mælst kortisol ennþá hátt á kvöldin hjá þeim þegar klukkan 10-11 þegar á að vera bara farið niður. En kallmennirnir, sem svolítið betri að hólfa niður, að það hefur farið að lækka hjá þeim í frekar bara 5-6 leitið þegar þeir eru að klára vinnudaginn. Og þeir eru svolítið betri að hafa ágjörð vinnunni í vinnunni og það sem heima, þó þessi ekki takta alveg af alhæfa, en konurnar, þeim hættir svolítið frekar til að vera að hafa ágjörð í vinnunni af vinnunni og líka því sem heima og líka fjölskyldinu og líka makunum og líka tengdu og vinkununnar og jafnvel þjóðfélagið og allt saman. Og svo fara þeir heim og það eru þeir áfram með ágjörð af því allt saman og líka með vinnuna. Þannig að við gætum lært þetta af kallmönunum, en Og þetta líka stundum krísu ástand varði konur, þannig að þetta raunulega svo nýtt í mannkynsögunni þetta hvernig við fórum út á vinnumarkaðinn og það konurnar vilja standa sig vel í öllu og karrier og eignast fjölskyld og stunda líkamrækt og bú til hollan mat og sjá til allir séu að borða hollan mat og allir séu hollir og líka passa upp á tengda fjölskylduna og þetta allt saman að þarna og jafnvel kannski hitta makan og ég verð bara svolítið þreytt á að telja þetta allt saman upp en Eins og samvisku semi falleg dygð, þá samvisku bit slæm og niðurrífandi. Og eyða frekar 97% af orkunni því sem vel gert og njóta þess, en ekki 97% af orkunni í þetta 3% sem vantar upp á. Eyða bara 3% af orkunni í það. Þannig að þetta svona svolítið með varandi konurnar, en svo það kallmennir okkar sem eru svo duglegir og hefur býta á jaxlinn og vera svona þessi þögglu sterki kallmaður og þó að það mjög góð umræðu og þetta hefur verið að breytast en þeir ganga svo oft svo langt á sjálfan sig áður en þeir sækja sig hjálp áður og þar eru konurnar oft miklu betra að sækja sig stuðningsvit og net og ræða og það til dæmis yfirleitt á svona heilsuþingum þá það konurnar sem draga mennina að koma og til læknis ég vil ekki segja hvað mikill munur ef að mennirnir hafa haft konuna með sér vegna þess að það bara stundum þannig að maður spyr mannum hvað máli og það bara, já, það ekki neitt og svo bara kemur svona olbó skot alveg frá konunni, þú vaknaðir upp í nótt og það drepast úr brjóstverk og þú aldrei allan nótt þú veist, ég geti sagt margar sögur svona getur þetta stundum verið þannig að við getum lært bæði kynins og margt hvort öðru og þetta varandi veikari kynið að rannsóknir hafa sýnt og meðal annars hjá Ingibjörgu Jóns prófessor í Gautaborg við Stress Institút að kallinn fá sömu streitu tengd álagsenginni og veikindi við viðvarandi álag eins og konur ef þeir vinna við sömu slæmu aðstæður. Hins vegar það bara svo að þeir eru miklu fleiri sem láta ekki bjóða sér en slæma vinnuaðstæður eins og konur. Það kannski ekki skrítið að streitan hafi fengið pínlítið neikvæðum fjöllum. Þetta eru allt viðurkenda króniskar afleiðingar streitu þegar hún alltaf í gangi. Þannig að ég get alveg þó ég sé frekar jákvæð skilið að hún hafi fengið neikvæð umfjöllun. En okkur var aldrei ætlað að vera með þetta kerfi alltaf í gangi. Og einkennin og veikindi verða svo lógist þegar maður skilur hvað var í gangi upphafi að í staðinn fyrir að vera bara með örari hjartslátt þegar við þurfum líkamlega henda og hljóðbind á ljóninu þá verður bara örari í hvíld og þá við með hraðari hjartslátt og svo þá aukinn hætta á hjartsláttatruflunum og blóðþrýstingur, hann tjúnast upp, nýja grunnstillingin hækkar og hann verður bara hækkaðu viðvarandi líki hvíld þegar það á að vera búið að slaka á og öndunin, það svona þessi örari öndunatíðni og svo þessi andverp Og veistu, maður finnst stundum bara hvernig fólk með heiminn á herðum sér. Maður skilur söguna með Atlas í goðafræðinni, hann stóð með heiminn á herðum sér. Og síðan það meltingafærin. Að það búið að segja meltingafærinum, vegna þess að það streita ástand og slökka á sér. En samt fólk að borða og bara komin í einhver viðvarandi streita ástand og að borða ofan í það og þá... ruglas meltingafærin nú býtu á ég að setja samdráttin í gang bara nei það streita ekki jú það kemur matur jú og samdráttin verður bara svona alls konar fólk finnur alls konar ristilkrampa ekki seitra meltingarsæðum mögulega þá ekki að frásoja jafnvel næringarefnin bara með stein í maganum og sumir
léttast, þetta fer allt í rökl og sumir þingja sem þess að þau sækja svo í orkuríkan mat, þetta svo orkukraftur, það verið að senda skilabóð, við þurfum bara á sykur og þetta eitthvað orkugefandi, þannig að fólk þingist og léttist og svo það niðurgangurinn og tíðu þvaglátinn og þetta svona, þessi einkennið bara niður að þynd og svo það bara verkirnir, þú veist. Ég þarf alveg að jafna mig svolítið er ég búin að vera að halda á svona streytufélestu. Ég meina, það verður allir sér spenna, við erum bara tilbúin að stökka berjast gera. En að það bara höfuðverkirnir, kjálkarspennan og háls og herðarnar, mjóbaksverkirnir, festumeinin. Þetta svo erfitt að vera alltaf svona. Fólk verður náttúrulega bæðið fá útrás og hvíldina, endurheimdina. Svo til lengdar þá fer þetta bæla ónæmiskerfið. Og þá ónæmiskerfið ekki gera það sem það ætti að vera að gera, að vernda okkur. Og það kannast margir við það eftir álagstímabil, eftir próf og bara detta niður í sýkingar og allskyns. Þannig að þetta eru í raun og veru sem sagt, þessi helstu líkamlegu og svo kynndeyfðin sem fylgir þessu. Menn, hver í stuði þegar allt í klessu? Og svo það líka þannig að þegar að líkaminn skynjar að við sem alltaf við hættu, að þá getur hann skrúað niður í frjósemina. Þannig að hann bara álítur svo, þetta ekki heppileg tími að fara að koma með barn í heiminn. Við komum til að vera alltaf einhverju hætt ástandu, getur ekki þá verið að passa upp á það. Þetta voru allt bara líkamlega einkenni. Svo eru öll andlega einkennin og það náttúrulega þetta þegar að hluti sem veittu áður gleði, hætta veita gleði við þið. Einbeitingin og þokusjónin og minnistruflarnir og erfileikunum við að ljúka verkefnum og taka áskorunum og þetta óskipulag sem fylgir og viðkvæmni, aukin viðkvæmni sérstaklega konum en getur verið á báðavegu og pyrringurinn og reiðin frekar í kallmönnum en líka getur verið alveg á báðavegu og bara það höfverkjur, þetta allt svo þungt og mikið allt saman og þreytan. Þetta svo orku, kraft, ferli. Svo fyrir þetta trufla svefnin vegna þess að varðandi svefnin að þá það svo að kerfið svo tjúnað og vakandi að það verður þannig að fólk bara á erfitt með að sofna, hugsanir alveg að fara margar hringi í hausnum og þá bara gera eins og í Harry Potter bara taka þær út á kvöldin eitt og eitt, setja þau í bók, loka henni og hugsa það næsta dag. Við getum tekið nokkra daga, nokkra vikur að reyna að róa þetta. En svo verður fólk bara svo örmagna, það sofnar og svo bara vakna klukkan 4. Náði ekki grunnsefni, en þess að líkaminn var alltaf viðbúinn til þess að eitthvað væri verið að ráðast á sig og lendi svo í því að vakna svo bara klukkan 4 og bara kerfið bara svo hátt stillt. Þannig að þetta með svefnin og hættan að þetta ástand viðvarandi eða þetta alltaf í gangi endi kulnun í líf og starfi og eigur hættaðu á kvíð og þunglindi. Ef við byrjum aðeins að brjóta niður hvernig streitun stjórnað og svona til einföldunar, þetta náttúrulega bara heilin, bara stjórnstöðin og það nota til þess taugakerfið og hormónin. Svo taugakerfið með öllum skilabóðum til líkamans og tilbaka og svo hormónin sem í blóðinu og fyrir allan líkamann. Og hvernig það var hægt að halda að þetta var einhvern veginn skorið hér við háls hef ég aldrei skilið. Þetta allt augljóslega tengt, hugur og líkami. En það nefnilega þannig að taugakerfið sem með mynd af ósjálfu taugakerfinu þarna og hægra megin lekjandi kerfi og vinstra megin örvandi kerfið, að það alltaf í gangi á hverju sekundu alltaf að fínstilla og halda okkur í jafnvægi. Og þegar að við finnum fyrir streitunni, þá fer örvandi hlutin af stað, sendir niður þessu skilaboð. Og kannski aftur til skýringa með taugakerfið, við getum líka að hugsa okkur það tvö, það þetta sem sjálfvirkt sem við stjórnum, bara ég ætla að hreyfa hendina, ég hreyfi það, og svo þetta ósjálfvirka sem alltaf að stilla, sem að ég tala núna. En örvandi hlutin þetta sympatíska, það fyrir af stað þegar skilaboðin kom hættu og það eins og þegar notar boðefnið adrenalín og þá eins og það sé stíð á bensíngjöfuna. Og þegar við stígum á bensíngjöfuna, þá bara stíðin í botn með adrenalínið og þá bara byrjum við að takast á við það sem við þurfum að gera.
En við verðum að hleypa bremsunni af og bremsan þetta parasympatíska sefandi, róandi kerfi. Við þurfum að hleypa því af líka, að sjálfsögum. En ef við gerum það ekki og höldum áfram að vera með fótinn á bremsunni, þá kemur kortisólið og kortisólið, það eins og það viðhaldi streitukerfinu og viðheldur fætinum á bensíngjöfinni. Það sérst adrenalín fyrst og svo kortisól og viðheldur. En aftur, við þurfum að koma bremsunni að. Og þetta svona svolítið streitukerfið og þetta fight and flight og eins og þetta hefur á 20-stöldinni. Það líka pólivagal sem alveg efni heilan annan fyrirlestur en í stuttumáli þá notum við vagustaugina svo mikið í þessu sefandi róandi kerfi og það annars vera að virkja hana í því kerfi að gera allt þetta skemmtilega róandi og kreatíft og endurheimt sem við erum að gera og svo hins vegar þegar við getum ekki farið í fight and flight og við getum hvorki barist né flúið þá kemur freeze og það partur af pólivagal sem að setni tíma mála að fara í. Og svo hitt, sem ég fannst svo gaman að heyri í gerir, var hlust á öndunarfyrlasturinn. Það var haldið að ósjálfráða taugakerfið væri ósjálfráða. En það það ekki. Við höfum aðgang að því og við höfum aðgang að því með önduninni. Þannig getum við haft bein áhrif sjálf. Þannig að það ekki alveg ósjálfrátt eins og það var haldið. En það sem sagt, ekki Byrðum við, fór ég tilbaka hana, svona. Og svo hitt kerfið, tend and befriend, sem þá að við heyrtum, sem ég vil kalla tengsl og tröst. Og þá ætli ég að ræðum meðalannashormónið oxytoxin, en það var svona, þegar ég læriði fræðin sem ég fannst kannski svolítið karlæg, það var þá þannig að þetta var eitthvað svona kvennhormón með brjóstagjöf og barn og eitthvað og reyndar frekar mikilvægt að það myndist tengsl milli móður og barns. Og svo líka þetta veldur samdrátt í leið eftir fæðingu, þannig að mæðurnar lifa fæðinguna af, þannig að frekar mikilvægt. Og svo að koma í ljós að þetta eitt af hormónum á sem fleirum sem spil inn í þetta tengsl og traust, viðbragð í streitu. Líkamlega hefur koma í ljós og það vísbendingar það að oxytoxin getur hjálpað til að vera með að mikka bólgur, með að auka gróanda, með að líkaminn jafnir sig betur á kortisólun og streitu ástandi og það meira sem fundist móttakarar í æðakerfi og hjarta og það kenningarnar að það tali verja í streitu ástandi. Síðan það svo að það líka andlegu hliðurnar að það eykur traust og nánd og stuðning og það meira sem verið varum við oxytoxin í herna og pólitík og hversu góðu væri heimurinn ef að það væri meira því þar. En mér finnst bara alveg geggjað að það í okkur þarna kerfi sem hjálpar okkur að þola streitunum betur og styðja aðra. Í fyrirlestrarfræðinum oft sagt að fólk man bara eitt sem þú segir og ef ég geti fengið eitthvað til að hugsa öðruvísi og skilja streitunum betur þá ég ánægð. En það bæði þannig að í starfi og rannsóknum sem styðja það ef við skiljum streituna og ef við óttumst hann ekki, þá þolum við streituna betur og við getum staðið okkur betur. Þessir gæjar hérna í lokin, já, þeir koma næst, ok? Þarna, en þetta svona samantekt, ég vil vísa því frábæran tettfélestur þegar ég sá hann þá bara hérna, 2014 streitu og þá var einhver sem var bara, ég var svo sammála, þetta Kelly McGonagall, ég mæli með honum og þetta kerfi sem hjálpar okkur og veitir að gang finnst mér bæði bókstaflega huglegt að hjartanu með að styðja. Sækja okkur hjálp og styðja aðra. En ég vildi sína þessa í lokin vegna þess að þeir eru bæði að nýta sér fight and flight viðbragðskerfið sem þekkt. En í mínum huga finnst mér alveg klárlega byggjast á tengsl og traust líka. Og ég með heilan fyrirlestur til viðbótar háin til heilla og streituráð og alls konar, en bara aftur undirstrika hugarfarið að það þannig að eins og sagt á ensku, what your mind thinks, your body believes og það jafnvel þannig að við fáum skilaboðin aftur tilbaka, hvað líkaminn að segja við hugan sjálfan og vegna þess að við erum hér í búðin átturnar
lifum betur, þá langar mig að minnast á bara eitt há í aukalega og það það að hlaða í náttúrunni. Og það vaxandi vísindi sem styður það útivist í náttúrunni og við vitum þetta, okkur líður betur náttúrunni, en það að hún sé mikilvægð fyrir líðan okkar andlega og líkamlega. Og mér langar í því sambandi að bara minna á hugtækið náttúruleysi, Nature Deficit Disorder og það eru heilu greinarnar það og þess allir stóru staðnir og litlir eru að tala þetta í dag, varðandi mikilvægi náttúrunar og mér langar í lokin, vegna þess ég byrjaði að minnast á COVID, að ljúka fyrirlestrunum þar líka og minna á hugafari, hvíld og hreyfingu og traust og tengsl á þessum tímum og ekki síður að lýsa þeirri von minni að við sýnum sama samhug og heimurinn hefur sýnt og vísindin varðandi samvinnu við að leysa COVID í að leysa þau vandamál sem við höfum skapað náttúrunni og lífríkinu á jörðinni og að við sýnum sama samtakamátt og leysum þetta saman. Takk fyrir mig.